Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pariaman tadanga langang, batabuik mangkonyo rami, ibu-ibu jo apak-apak, taruihlah sanang, buliah taruih disayang Ilahi. Jadi, kito jan bacakak-cakak. Kito cocok, akur, bersatu, tentram, seperti yang dimasyarakatkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wa hadana ila siratim mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sadiqul wadil amin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Yang kita muliakan Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Raya Cagar Budaya Padusunan, yang saya pernah dua kali dulu tahun 80-an dibawa oleh Ustadz Zalkati. Ternyata beliau sudah 10 tahun almarhum. Ndak tahu ambo. Mudah-mudahan masuak sarugo Ustadz Zal. Nyo lincah nyinyia. Dah, bisuak awak ka Padusunan dah. Jadi, tatanyo dek ambo tadi ka anak nan manjapuik ambo. Kironyo nyo alun lahia kutiko tu lai. Awak isuak ka jadi anggota DPR. Karano lahianyo 92. Ambo kamari tu sekitar 86, 87. Mudo ambo. Kini jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo ustad alah tuo, amal saliah kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Lai tadanga dek ibu tu? Nan ka dipabanyak amal saleh. Yang kita muliakan Bapak Wali Nagari, Bapak Camat, Bapak Anggota DPR, Bapak Wakil Wali Kota, niniak mamak urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan baurek cakam ka tanah, badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Mudah-mudahan niniak mamak, angku datuak, pangulu sehat walafiat, dan salalu mambimbiang anak kamanakan. Jan manjua tanah jo karajo. Itu kalau jadi niniak mamak. Niniak mamak ko manukuak nama nan kurang, mauleh nama nan singkek, bukan maabihan. Kalau maabihan, itu inyiak ngangak nam. Alhamdulillah, Pariaman adaiknyo kuaik. Karano urang Pariaman ko walaupun di tapi lauik, tu asanyo di darek sado. Iyo kan? Nah, mudah-mudahan urang Pariaman ko tatap aman. Amin. Ya. Nan kito hormati dan kito sayangi, dan kito cintoi, dan kito harapkan taruih. Baliau para alim ulama Nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, minum mananak di nagari. Baliaulah nan ka maajak kito taruih ka jalan Allah. Al ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewaris nabi. Mudah-mudahan ndak putuih di nagari awak. Alhamdulillah, di Pariaman, kalau urang tahu jo kaji tu namonyo tuangku. Iyo tu. Ha, mudahan tuangku-tuangku ko ndak jadi tungku. Tapi takana tungku. Untuak a? Kalau tuangku, itu suluah nan ka manyigi, kalam nan ka manyilau, singkek nan ka mauleh, nan kurang ilimu urang nyo tambah. Atu tuangku namonyo. Kalau tungku anguih ikua pariuak tu. Iyo. Nan kami muliakan ibu-ibu, partamo majelis taklim, nan kaduo MTI, nan katigo wirid Yasin, nan kaampek kapalo julo-julo, nan kalimo ibu-ibu PKK jo Dharma Wanita, dan tidak ketinggalan ibu-ibu anggota Aisyiyah dari Muhammadiyah, yang semuanya itu kita sebut di Minangkabau Bundo Kanduang. Mudah-mudahan Bundo Kanduang sehat sajo. Tadi ambo di Bundo Kanduang nyo asiang gulai paku jo udang. Itu gulai kapalo lauak gabuak jo lado kutu. Supayo jan banyak nan nyo, banyak nuduah kutunyo. Ah, ndak banyak awak makan, dek padeh. Tambah jo kue tradisional salalauak. Kemudian ado tadi tahu goreng. Mudah-mudahan ibu nan mambawo tu masuak sarugo. Amin. Ya Rabbal. Bab itu, ambo asa makan diundang urang tu ndak ado baso. Dari Pitalah ka Batipuah ari gampo, di Padang Panjang sadang ka sawah, ambo lai namuah konon mamakan nan taedang. Jadi nasi tadi babungkuih jo daun badiang, daun basangai. Basangai daun tu jo api, lo lah layu, tu digosok jo tisu, dibungkuih nasi. Nampaknyo ketek, tapi banyak, padek. Kecek ambo ka abih tu, ambo kuah se. Maaf yo, Bu, saparonyo kiro banyak nasi. Bab itu ko lah saketek se makan, Ustaz. Nan partamo, karajo barek ndak ado. Ndak ado ka sawah lai. Iya kan? Ndak ado ka ladang. Kan itu yang membutuhkan karbohidrat. Makonyo nan ambo makan, ya kan, talua duo buah tadi, salalauak duo buah, nasi saparo sajo, tambah jo lauak gabuah jo udang. Jadi nan dimakan tu protein hewani dan protein nabati. Karbohidrat ko saketek se lah. Tapi tanyato ibu-ibu ko antah mandanga di YouTube, antah baa, lah nyo asuang lo teh talua. Alai tahu ibu rasionyo mako ustaz ko dibuek teh talua? Ndak tahu doh. Jan dijawek, kalau ndak tahu, biarlah den se manarangan. Ayam batino kalau sudah batalua, Pak, tu ustaz nyo imbau, cubolah simak nah, Pak. Kalua taluanyo tu, "Ustaz, ustaz, ustaz." Kalua lo taluanyo ciek lai, "Ustaz, ustaz, ustaz." Dangalah. Lai tahu ibu mukasuiknyo tu? Ko talua den lah kalua, buek anu ustaz tu teh talua, jan aia putiah ka aia putiah sajo. Rupo urang siko, alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkap 30, alun nyo liek lah nyo makan, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo tibo, lah tantu jantan batinonyo. Itulah urang Pariaman. Ndak paham si Akang tu doh, Bu. Bab itu, si Akang ko paniang nyo jo baso awak, Pak. Kato urang awak, duduak basamo balapang-lapang. Kan itu cek urang awak. Duduak sorang basampik-sampik, paniang si Akang. Bagaimana ini orang Minangkabau? Kok basamo balapang-lapang? Ya kan? Ndak tahu dia itu sindiran. Ah, se karajo barek kalau basamo awak mamikua ringan ndak? Ah, itu mukasuik. Nah, urang Minang ko bapantun se, Pak, ndak bajaleh-jaleh doh. Kalau urang Sunda kanai atinyo ka urang padusi, apa pantunnyo? Pisang pagang dipindang panggang, mau harum dikasih kunyit. Anak orang dipandang-pandang, mau dilamar tak berduit. Iya kan? Urang Minang ndak mau cuito tu. Si kikih tabang marauk, enggok di rantiang batang durian, manangihlah buruang patah sayok, mancaliak bungo balarangan. Beda ndak? Ah, itulah urang Minang. Jo kantuik-kantuik ado sindirannyo urang Minang. Itu, Ibu. Ditembak lapiak kanai iduang. Nah, itu kantuik. Nan hebat lah urang Minang ko je lah. Paniang urang Jawa mikian, takuruang di lua, taimpik. Ha. Ah, sabananyo urang. Nan kami arokan anak mudo kami, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam. Kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih, biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, kalian lahia ka dunia ko. Guno cubadak kami ladangkan, nak ka ganti baladang lado, gunonyo anak kami gadangkan, ka pangganti badan kok tuo. Besar harapan kami, Nak, karena kami yang tua-tua ini akan mati lagi, Nak. Kalian yang akan memegang estafet. Pertama, jauhi narkoba. Yang kedua, jangan LGBT. Yang ketiga, jangan minum minuman keras. Yang keempat, jangan berjudi. Yang kelima, jangan segala macam pekerjaan yang akan merusak moral. Pakaro narkoba tu kini, Nak, hati-hati, ndak barang saludupan lai. Ado oknum nan manggaleh. Oknum tu samo di muko ko tumbuahnyo, ado nan namonyo jangguik, ado nan namonyo garambeh, ado nan namonyo sunguik, ado nan namonyo jambang. Nan punyo barang si jambang, nan maawasi si garembeh, nan manjua si jangguik, iya kan? Ah, nan manarimo si sunguik, nyo samo di muko se tumbuahnyo, awak nangkoknyo. Ah, tu kasulitan awak kini, Pak. Kalau dulu murni saludupan, kini kawan nan manggaleh. Nah, kawannyo ndak buliah disabuik indo singgo sinan se. Nan ma nan itu karajo ubah lah lai. Lai tadanga dek Apak tu. Itu maracuni anak mudo awak. Sadangkan awak ka mati, nan ka manggantian awak nanti pamimpin mabuak se lai. Ba kiro-kiro. Iya kan? Kecanduan narkoba, suko minuman kareh, itu nan ka jadi wali nagari. Itu nan ka jadi camat, cahaya nagari. Sadang kini se lah parah, Pak. Ah, parahnyo, Payokumbuah, Koto Suliki, Koto Nampek di tapi bukik, ka suok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa ko lah lai nagari kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Dokter nan tukang ubek nan lah damam kini, Pak. Nan ka manyalasaian tu, ya kan? Itu nan mambuek, nan ka manyalasaian masalah, ah, itu kini nan mambuek masalah. Iyo sakik. Kalau dahulu adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Kini lah barubah. Adaik basandi basiarak, siarak basandi kito baulah. Itu namanya. Iyo apo ndak? Ha. Dima sajo dusun-dusun, Pak, itulah diseludupkan urang narkoba. Dimasuakan urang ka sinan untuk menghancurkan generasi muda ini. Untuk itu, nak, kalau kito ndak mandakek itu, lai namo baton-tonnyo masuakan, ndak dicubo, ndak bagai juo doh. Samo jo baluik. Tiru baluik anak bujang. Ba baluik, Pak Ustaz, tingga dalam lunau, bapacaran dalam lunau, nikah dalam lunau, batalua dalam lunau. Kalau dapek baluik tu masuak lukah, lai lakek lunau di badannyo? Ndak, barasiah kuliknyo tu kunyiang. Acu itu awak iduik di dunia ko andaknyo. Kita akan berhadapan dengan segala macam masalah, tapi kita tidak ikut membuat masalah. Kalau ndak didakek itu, sarupo inyiak ko, gaek ko, angku kalian ko. Di Padang gadangnyo nak, di kota besar tu Padang tu. Tapi ndak pernah terlibat itu. Di inyiak nan dulu ko, nan agak maabihan pitih tu manonton. Dulu kan ndak ado HP jo TV ko lah. Ha, manonton lai ka bioskop. Itu dulu. Manonton bioskop tu pabilo baranti? Setelah inyiak nikah. Pabilo inyiak nikah, lah diangkek jadi karyawan harian sampai manjadi karyawan tatap. 4 bulan sudah tangkek nikah lah. Ah, sajak nikah tu manonton baranti. Inyo se ambo tonton siang malam. Ah, jadi kalian nan ma nan lah karajo babini lai, lai tadanga. Caro mamiliah jodoh kalau ragu awak baa, Pak Ustaz? Salat istikharah. Nyo adoan jodoh dek urang duo. Ciek itam manih, ciek kuniang lansek, awak lah baitu mancaliak. Ko manih, ko rancak, ko manih, ko rancak. Tabik ragu. Apo caronyo? Dek Allah ado solusinyo. Salat istikharah. Sudah salat istikharah tu, kama condong ati awak. Lah minta petunjuk awak ka Allah. Ah, jalanan itu. Tapi lah tigo kali salat istikharah, Pak Ustaz, ati kanai kaduonyo. Ah, nikahi kaduonyo. Onde Pak Wali datang. Selamat, Pak Wali. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Pak Wali, Pak Jenius selalu sehat walafiat. Amin. Ya Rabbal. Jadi, malam kini kito mambaco sejarah Nabi. Ma anak ambo mambaco Quran tadi? Rancak na suaronyo, mah. Oh. Selalu ya, Nak, baca Quran terus. Kalau kamu dapat suami yang baik, kemudian mendengarkan bacaan Al-Quran, hatinya akan tentram. Ndak ka nyo piliah padusi lain sudah. Percaya? Ya kan? Bini ambo santiang baco Quran. Sadang jadi bintang Indonesian Idol, surang padusi ko, lebih banyak urang kanai ati ko. Ya kan? Jadi ustaz viral, banyak induak-induak minta foto jo awak. Iyo, Pak, Bu. Beko ado lah minta foto ko, Mak. Ya, ambo kecekan manga kalian bafoto jo urang gaek ko. Ya kan? Akhirnyo dek lah maraso dakek jo ambo, dek acok mancaliak yo. Mungkin jo suaro-suaro ambo, jo galak-galak ambo lah nyo tandoi. A bedanyo jo di YouTube? Hah? Wah, itu nan batua. Labiah gagah nan asli ko dari di. Iko pandai nan manggadang ati urang. Bapalonyo, Bapak. Urang ko kan suko digadangan atinyo. Bialah nyo salah. Ya kan? Mudah-mudahan ibu masuk surga, amin. Jadi, membaca sejarah Nabi itu keharusan bagi kita. Karena kecek anak ambo tadi nyo baco, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Di dalam diri Rasulullah itu kesemuanya suri toladan yang baik. Dari ma kito mulai? Ndak ado ciek jo nan tak patuik ditiru Nabi tu. Kenapa? Karena semua batang tubuh beliau tu contoh teladan yang baik. Kenapa? Allah saja bersalawat kepadanya. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Malaikatahu tu jamak atau mufrad? Nan sekolah di pesantren? Jamak. Jadi, Allah dan seluruh malaikat, ya kan? Ndak ciek malaikat doh, Allah dan seluruh malaikat bersalawat kepada Nabi. Ya kan? Nah, coba bayangkan, Pak, Bu, Allah dan malaikat basalawat karena, nah, jadi Nabi itu public figure yang tidak ada cacatnya. Semenjak dia dilahirkan ke dunia ini, menjadi suatu sorotan yang baik bagi manusia. Sebab apa? Itulah manusia yang namanya sudah ada dikirim oleh Allah sebelum dia lahir. Ibu-ibu, bapak-bapak nan datang malam kini ko, ado ndak nan diagiah namo dek urang tuo sabalun awak lahia? Ndak. Lah lahia awak diagiah namo dek urang tuo, Pak Wali. Alai bamasalah je lah. Ambo kalau sudah mambayia lampu di PLN, Pak, lah bakali-kali ambo sabuik dalam mangaji, Pak, ndak nyo ubah. Kalau ambo bayia lampu tiok bulan tu, kecek urang PLN tu di dalam sureknyo tu, "Terima kasih, Nyonya Ristawardi." Lah jaleh ambo jantan, wak. Limo kali urang padusi baranak dek ambo. Ah, nyonya katonyo. Ah, mungkin dek ado Rista ko. Mungkin kok Wardi se ndak, Pak? Urang tu ndak tahu namo ambo tu ado kapanjangannyo. Tahu ibu kapanjangannyo? R tu rukun. Ndak pernah carai jo urang rumah sakali jo. Iya kan? Carainyo carai tambilang se. Tu baa, inyo maningga. Ah, itu sajo. Nan carai dalam apo bacakak tu carai ndak do. Sabab biasonyo bagi urang nan acok carai ko, Pak, sudah dicaraian tu bini awak manyasa, nyo tambah rancak. Labiah-labiah kalau carai tigo. Kok nak tahu jo rancak lado, cubolah siang tigo kali. Kok nak tahu jo rancak jando, cubo caraian tigo kali. Kok ndak eleh, Pak, sudah tu ko je. Kan, tu. Ah, jadi ambo R tu rukun. Istiqamah. Ta, tawaduak. Wa, warak. D, dinamis. Tadi lah ambo caritoan dek anak mamak. Iya kan? Apak iyo karajo di PT Semen. Iyo. Sajak manga? Sajak mangkek semen. Baitu ijazah STM tak ado. Iya kan? Mako masuak dengan jalur tukang angkek. Tapi akhirnya, dengan adanya diberi oleh Allah sedikit ilmu, akhirnya saya dipindahkan dari pabrik ke kantor. Di kantor dapat jabatan kepala konseling rohani. Jadi, jadi kepala namo jadi, Pak. Jolong masuak kapalo bagian ka simin. Iya kan? Manjujuang simin. 5 tahun ka pensiun, jadi kepala urusan konseling rohani. Kalau tibo di ASN tu selalu nampek. Nah, jadi kepalonyo. Ah, karena apa? Karena sabar. Ah, bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nan ka kito baco sejarahnyo ko, beliaulah orang yang paling sabar. Bagaimana sabarnya Nabi itu? Ibu-ibu, beliau ka pai salat, disuluah seorang pemuda maludahi beliau. Nyo lalu ka laman pemuda tu, nyo ludahi, tibo ludah pakek nan bacampua dahak tu di iduang Nabi. Ah, kato Nabi, "Alhamdulillah, saya dapat rezeki ludah ini." Abih tu lalu sakali lai, diludahi, tibo di kaniang. Alhamdulillah. Urang tu sudah malidah, lari ka laman. Bisuak lalu baliak, diludahi, tibo pulo dakek pipi. Alhamdulillah, sudah tiga kali saya dapat rezeki, ya Allah. Ludah. Kok di awak dilalah ka ateh rumah tu. Nabi indak, sabar aja. Dek baliau indak berang, indak bangih, ya kan? Mako urang tu bosan selo lai. Ndak amuah nyo maludahi lai. Ah, Nabi incik caliak jo. Kama lah urang ko, ambo ndak dapek ludah lai, ya Allah. Ado urang mambarasiahan pakarangan, "Muhammad, apo bacik caliak ketek rumah?" "Baitu, Mak, ambo tiok lalu kamari dapek ludah. Iko lah duo hari ndak ado." "Onde tu cucu ambo tu mah, Muhammad, nyo sabananyo elok. Tapi lah diadu-adu dek Abu Jahia nyo agiah pitih. Kini ma nyo, Mak?" "Nyo sakik, Muhammad, badannyo meriang." Ah, Nabi sudah baliak di surau, salat, taruih pulang. Tibo di rumah, "Ya Humaira." Jadi Nabi tu maimbau istri baliau, Pak, ndak namonyo lansuang tu. Humaira. Kabatulan Ibu Aisyah tu mukonyo kuniang kamerah-merahan. Aisyah nan kini lai jo pi jo Luma jo badak Avon. Kuniang rancak. Jadi Nabi panggia Humai, "Ado makanan?" "Lai, Rasulullah, bubua gandum jo saka gulo anau, bungkuih gak sapiriang, ambo ka mancaliak kawan sakik." Kawan sakik nan baliau caliak tu kalera nan maludah baliau tadi. Ah, tu Nabi tu. Kok di awak disumpah itu, mati lah ang, kurang aja. Dapek babayia utang sakik. Tibo di pintu rumah tu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Sia tu?" "Ambo Muhammad, langganan anda." Langganan kanai ludah. Adi dakek dek Nabi, "Sakik adinda kironyo yo, patuik ambo ndak kanai ludah." Didakek-i, diresek kapalonyo, "Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifaun illa syifauka." Diubek dek Nabi, pucuak kawa, pucuak sampelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Lansuang disehatkan dek Allah anak tu. Nyo suokan dek Nabi bubua gandum tadi. Akhirnya orang tadi masuk Islam. Jadi, Ibu, kalau ado urang manzalimi awak, saba sajo, jan dek itu Nabi, Ustaz, ndak tatiru dek awak Nabi tu doh. Ah, ndak malah. Ado di Pariaman ko sarupo tadi, gulai paku atau pakis jo udang. Ah, pakis atau paku tu, Pak, itu tanaman nan paliang saba. Ka kito baco saketek. Adopun paku atau pakih tamasuak suku banso rumpuik sajak dulu di Minangkabau, paku takato jadi sayua. Indak sajo di kampuang awak, sampai ka Jawa, ka Makassar, ka Ambon, ka Kalimantan, taruih ka Brunei Darussalam, populer katupek gulai paku, lontong Piaman namonyo sinan. Ado nan jo tunjang, ado nan jo gulai paku. Picayolah, Pasa Kurek Taji. Ya kan? Itu. Kaum muslimin, bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, kalau diangekan gulai paku tu, tu nan samakin seronyo. Dicampua jo lokan, tu diangekan masiak, ah, sero. Tapi saketek nan maibo, paku indak manganduang gizi, sanasib bana jo cubadak, manganyang indak bavitamin. Tu kecek dokter. Jadi, kalau awak lah sakik asam urek, layuah-layuah, kanai jin balang, saraf terjepit, ah, jan dimakan jo gulai paku. Tapi ado nan ka ditiru di paku tu, ah, sabar dan gigih. Ndak salah ambo bahaso Piamannyo, struggle for life. Tu bahaso Piaman. Yakin, gigih, picayo diri, ndak pernah putuih aso dan sabar. Ah, kito ambiak contoh. Kacang panjang, kacang boncih, kacang kedele, kacang ramang, di ma nyo subur kalau ditanam? Di tanah hitam, bagian lo pupuak. Tapi kalau paku ndak, Pak. Ndak dapek di tanah hitam, di tanah sirah jadi juo, di salek batu inyo iduik, di puncak karambia tumbuah subur. Lai kamuah nyo tumbuah di atok rumah bagonjong ijuak. Paku tatap iduik mewah. Walau iduiknyo mangembara, makannyo mancari sorang, pantang manggaduah urang lain. Satantang gagah jo gigiah, caliaklah parjuangannyo. Walau dialang dirintangi, baluka maambek paneh, angin pun ndak dapek lalu dek ulah angkuah kayu gadang, inyo mampu batahan iduik di bawah bayangan kasombongan. Baru kapatang kanai sabik, pagi tadi dilanyau kabau, siang diempok kayu mati, sahinggo punah tingga tunggua. Pagi bisuak tuneh mancogok, sapakan lah rimbun pulo. Paneh batahun ndak ka baa, diparun alun ka abih, antah kok urek nan tacabuik, salagi rumpun ndak binaso, nan paku bapantang mati. Kalau sasaba tu awak lai ka ado urang carai jo lakinyo? Indak, awak kan banyak emosi, pamberang, padusi ko banyak bacelelek di bibia, muncuangnyo bijak, samo jo sanjato Rambo tu bunyinyo, tat, tat, tat. Ndak ado lagi, ndak ado. Bu, oh Bu, co ibu ulang baliak nan den baco tadi. Jadi ndak tatiru dek awak sasaba Nabi, sasaba paku sajolah. Iya kan? Ha? Jadi sifat Nabi Muhammad nan ka ditiru tu, supayo aman nagari, supayo bersatu awak, ndak pacah balah awak. Ayat yang dibaca anak saya tadi, "Ruhama'u bainahum." Surah a nan nyo baco tadi kan? Surah a. Surah Qurannyo, mangapa ayah nak mamikian? Tapi kalau dicari namo sureknyo, Surek Al-Fath, ayat 29. "Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kufar ruhama'u bainahum." Ah, itu orang Islam itu. Hidupnya berkasih sayang, bukan bermusuhan. Baruak nan dididik urang mamanjek karambia se di Piaman ko, 6 bulan nyo sekolahnyo. Sekolah tinggi baruak namonyo. Iya kan? Ah, itulah tantu dinyo karambia nan mudo nan masak. Dan hasia panjualan karambia tu bisa pambali bareh dek tuannyo, untuak bini jo untuak anaknyo. Iya kan? Ko lah S2 sekolah, lah ado pangkek, ah, mamintak jo ka urang gaek lah. Baru 6 bulan tu sekolahnyo. Lah ado tambah dari itu. Tacarian inyo bareh untuak urang nan mamaliaronyo. Tabali ndak dek urang punyo baruak tu bareh dek manjek karambia? Tabali. Cuma baruak ko, Pak, kaum muslimin, perubahan nan lain ado lo nan tak ado dinyo. Ambo pernah mancaliak di Pantai Gondoriah, ado urang mampaseoan baruak bacamin. Pandainyo. Ha. Ambo tanyo ka urang tu, "Lai ado parubahan baruak dek lah pandai bacamin ko?" "Ndak ado doh." Galaknyo. Andaknyo baruak tu kalau lah nyo caliak bantuak dalam camin tu, pai nyo ka tukang jaik lai. "Dah, yo. Ambo caliak dalam camin, yo buruak nan batilanjang. Sudah ambo batilanjang satinggi tu, karambia ambo panjek, ah. Nyo tonton di urang di bawah. Nampak aurat ambo. Malu ambo dah, bueklah baju agak sapasang jo sarawa." Lai ado pangana baruak cak itu? Ndak ado. Jadi sudah memperingati sejarah Nabi ko bisuak, ah, ndak ado parubahan awak ka nan elok. Atu samo sajo baruak bacamin tu. Sampai kini, walaupun baruak tu santiang bacamin, tapi ndak amuah babaju basarawa. Jadi yang pertama sabar. Yang kedua apa? Pemaaf. Bu, ibu alah mambaco sejarah Nabi Yusuf. Sejarah Nabi Yusuf tu tabaco sadonyo. Percintaan, fitnah memfitnah, orang masuk penjara akhirnya jadi raja. Jadi urang masuk penjaro ko ndak sadonyo salah doh, Pak. Nabi Yusuf masuk penjaro, sudah tu jadi, kalau Yusuf nan kini jadi rajo tu, ah, baru masuk penjaro. Tu nan banyak. Lah banyak macam itu. Nabi Yusuf masuk penjaro dulu, baru jadi rajo. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, jadi Nabi Yusuf itu dengan ibu angkatnya dikatakan berselingkuh. Nyo ndak baselingkuh doh, cuma bakanaian ati. Mandeh angkeknyo ko rancak, Nabi Yusuf ko ganteng, sarumah taruih. Caliak mancaliak yo. Akhirnyo jadi panah mato setan. Ha, Allah mancuritoan dalam Quran, "Walaqad hammat bihi wa hamma biha." Surah Yusuf. Sungguh istri menteri itu, Zulekha namonyo, kanai ati ka Yusuf. Yusuf baa? Yusuf kanai ati lo ka mandeh angkeknyo tu. Karano mandeh angkeknyo tu memang rancak. Ndak ado di padusun nangko urang sarancak itu doh. Iya kan? Dek kanai atinyo, bapantunlah Siti Zulekha ko ka Yusuf. Pantunnyo baso Mesir, ndak dapek di den. Kito pindahan se ka baso Minang. Sutan Saidi Padang Tarok, baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oi intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh kincuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamonyo. Itu pantun Zulekha kok jo bahaso Minang. Nyo jawek lo dek Nabi Yusuf jo bahaso Mesir, ndak lo dapek di den. Kito pindah lo ka bahaso Piaman. Ai kecek Nabi Yusuf, kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana ibu manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, Bu. Hatiku dalam hatimu, kecek Nabi Yusuf. Tapi terjadikah perbuatan dosa? Tidak. Kenapa? Nabi Yusuf ini calon rasul, dipelihara oleh Allah. Laula burhana, sekiranya tidak diingatkan oleh Allah, maka Yusuf itu akan larut tersesat, mungkin berzina dengan ibu angkatnya itu. Ya kan? Dek diingekan Allah, ah, kato Yusuf ko, Bu, kalau ibu balah dado ambo ko, Bu, ah, baa parasaan ibu ka ambo, Yusuf sarupo itu lo ka ibu. Tapi karajo kito ko salah. Ibu punyo suami sah, ambo anak angkek, ambo ndak amuah jadi kuciang aia doh, Bu. Jadi kuciang aia ko buruak parangainyo, Pak. Jan jadi kuciang aia ndak? Jadi baa kato Ibu Zulekha? Nyo bapantun Yusuf ko sakali lai. Luruihlah jalan ka Payokumbuah, timbangan di Tanjuang Pati, kok lai ati samo sungguah, kariang lautan kito nanti. Kalau maningga suami ibu, dek nyo lah gaek, ibu mudo. Sampai idah ibu nikah awak. Mandeh jo mandeh angkek buliah nikah. Nan tak buliah jo mandeh kanduang, jo mandeh tiri. Saba sajolah ibu dulu yo. Nan kecek Siti Zulekha, pabilo lauik ka kariang ko, Suik. Waang pandie mah suami den kan ndak ado doh. Jadi Yusuf ko lah dikuasai Allah, Siti Zulekha dikuasai setan. Ndak jadi nyo tu. Kalau Yusuf nan kini tu, Pak Wali, ya, nyo sanduak gulai abuih tu. Tapi ini calon rasul. Zulekha ko dek lah dikendalian setan, Yusuf dikendalian Allah. Lari nyo ka pintu. Rupo Ibu Zulekha ko mantan pelari cepat. Dapek dinyo baju Yusuf dari balakang. Wastabaqal bab, berlomba mereka sampai ke pintu. Sadang mamacik baju di pungguang tu, suaminyo tibo di pintu. Suami ibu ko, rupo atinyo lah badatak jo, tapi apak tu sabar, bisa mengendalikan hatinya. Ha, bakaja-kaja kalian ka pintu, meledak kompor je. Azulekha ko dek niaiknyo ndak kasampaian, nyo pitanah Yusuf ko lai. "Ma jaza'u bi ahlika su', apo balasan nan ka abang barikan ka anak angkek kito nan bakianat ko, Bang? Abang jan pai jo dinas kalua ndak, suruah sajolah wakia abang pai. Ambo ditaruih ji gaduah dek si Yusuf ko. Sabanta ko kalau ndak pulang, abang nyo perkosa ambo lai." Nyo baliak-baliakan carito tu, Pak. Ah, urang ka pamilu ko banyak lah situ parangai urang, Pak. Kan? Supayo inyo naiak, inyo rabah bendera urang. Ah, jangan itu dikerjakan. Berlombalah dengan sehat. Mulailah politik dengan baik. Allah akan membalas dengan baik. Sesuatu yang kita mulai dengan yang tidak baik, hasilnya tidak akan baik. Ya kan? Nah. Ruponyo ado anak ketek dalam buaian. Anak ketek dalam buaian ndak ado nan pandai mangecek lah doh, Bu. Tapi nan sakali ko mangeceknyo, ah, katonyo, "In kana qamisuhu qudda min qubulin." Tuanku Rajo, Pak Menteri, kalau baju Yusuf cabiak di dado, fasadaqat, istri tuan benar, wa huwa minal kazibin, Yusuf yang pembohong. Man kana, in kana qamisuhu min duburin, kalau baju Yusuf robek di balakang, fakadzabat, istri tuan yang pembohong, wa huwa minas sadiqin, Yusuf yang benar. A, rajo ko lah tahu sajak tadi baju Yusuf cabiak di balakang. Iyo rajo adil, Pak Wali. Lansuang nyo kecek ka bininyo. Itu Al-Quran mangecekan, "Wastaghfiri li zambiki." Capeklah minta ampun ka Allah. "Innaki kunti minal khatiin." Engkau bersalah, istriku. Tapi nyo bela di Yusuf, "Pak, indak istri apak se salah doh, indak ibu se salah. Ambo salah lo, ibu ko ambo agiah angin je." Ibu tu rancak, sabananyo Nabi Yusuf tu kanai atinyo ka ibu tu. Ya kan, cuma nyo dipaliaro Allah. Bisa nyo tekan nafsunyo tu. Pak, supayo aman, Pak. Masuak sajolah ambo ka penjaro. Jadi Nabi Yusuf ko minta masuak penjaro, Pak. Kalau masuak penjaro, ndak ka batamu ambo jo ibu lai tu doh. Kok iyo na pai nyo ken malu nyo. Ah, masuak penjaro lah Nabi Yusuf, Pak. Iya kan? Ah, kato rajo ko, kito tutuik rahasio ko yo. Nan tahu ambo, Zulekha, Yusuf, anak ketek dalam buaian ko. Ampek se kito nan tahu nyo. Kito kunci, malu kerajaan kalau tahu masyarakat rami di lua. Rupo ado induak-induak di baliak pintu je. Induak-induak ko kalau ado curito kan ndak tahan atinyo ndak manyampaikan ka kawannyo. Ah, itulah sipaik induak-induak. Tapi di Mesir ndak siko. Di Mesir. Itulah nan mambeberkan cerita ko di luar. Akhirnya Ibu Zulekha ini malu. Nyo kecekan ka suaminyo, "Da, tangkok-i urang nan mampagunjiang ambo ko, Da. Bara urang nyo?" kecek marajo. "18 urang, Da." Nyo tambah-tambah curito ko, Da, malu ambo je. Rupo rajo tu sabana elok. Kito tangkok na urang ko, kabar tu sudah tersiar. Kini kito baleh se nan buruak ko jo nan elok. Wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah. Orang yang meniru Nabi Muhammad itu bisa membalas keburukan orang dengan kebaikan. Ko pitih, Diak, balilah bahan samba nan lamak-lamak. Urang nan 18 urang tadi undang ka rumah awak, agiah makan. Itu curito Quran, Bu. Ibu caliak dalam surek Yusuf di rumah ko, di. Jadi, ibu kalau dipitanah urang, jan dimusuahi urang tu. Buek samba nan lamak-lamak, undang nyo makan pulang. Falamma sami'at bimakrihinna, setelah Zulekha bosan dengan tipu daya ibu-ibu tadi, diundangnyo pulang. Ibu-ibu ko yo indak lo bautak, dah sudah urang dipagunjiangan, apo ilo lantak ka sinan. Nah. Apo ilo ka sinan makan? Kiro makanan tu padeh banyak lado kutunyo, samo jo gulai rabua tadi. Anyo mintak buah-buahan. Ya kan? Ado buah-buahan, Bu? Lai kecek Bu Zeka ko. Supayo nak capek urang ko makan buah-buahan, nyo agiah pisau ciek sorang. Minhunna sikkin. Dari setiap ibu-ibu itu dikasih sikkin. Lah jadi baso Piaman mah. Sakin kan? Nah, ba mangko urang Piaman ko banyak basonyo mirip jo baso Arab, jo baso Inggris. Nyo di tapi lauik. Syekh Burhanuddin urang ma kio? Urang Aceh. Ba mangko sikonyo, inyo balabuah malalui lauik. Balabuahnyo di Pantai Piaman. Tibonyo di Sunua, tibo di Ulakan. Ruponyo di Aceh tu indak lo urang Sudannyo tu. Iya kan? Nyo urang Tanah Data. Jadi urang Piaman ko banyak basonyo mirip jo baso Arab. Sikin kecek urang Arab, sakin je. Hayya kecek urang Arab, wai oi. Dan banyak lo mirip jo baso Inggris. Tanyolah jo Pak Jenius tu. "Come here," kecek urang Inggris. "Kamai." Tu kan dari baso Piaman nyo ambiak tu. Entah urang Piaman nan baaja baso Inggris, entah urang Inggris baaja ka Piaman. Pokoknyo basonyo tu mirip. Sadang ibu-ibu tadi mangubak buah-buahan jo pisau, Yusuf ko dipakai rancak-rancak, dikaluaan di panjaro, dipakai rancak-rancak jo pakai rancak. Nyo ganteng. Begitu dia keluar, malintehi ibu-ibu nan sadang asik mangubak buahan tadi. Al-Quran cerita ini, bukan saya. "Falamma ra'ainahu," tatkala mata mereka memandang Yusuf. Ibu-ibu nan 18 tadi, ka-18-nyo, akbarnahu, gadang angoknyo sadonyo. Ndak turun-turun angok tu ka bawah. Akibatnyo, nyo ndak konsen lai. Wa qatta'na aidiyahunna. Memotong mereka akan tangan mereka. Ndak tasaik doh, Bu. Putuih jari ko sarueh, ah. Ndak taraso sakiknyo itu saka Yusuf. Mangecek jo nyo lai. Ah, keceknyo, "Ma haza basyaran?" Iyo urang sagagah ko, ko. "Illa malakun karim," ko malaikat ko. Apalah gagah Yusuf tu, Pak Wali. Putuih tangan urang ndak taraso sakik. Kini sagagah-gagah urang, urang tu ado urang mangubak durian, lemo tangannyo luko. Eh, ndak gagah sorang tu lah. Iya kan? Ah, begitu kusuknya orang melihat Yusuf itu. Jadi, qatta tadi tu bahaso Arab, hurufnyo qaf, ta, ain. Kalau Pak Wali ko main tenis, kan ado sarawanyo sahinggo lutuik putiah. Atu namonyo sarawa qatta. Bahaso Arab tu, ndak bahaso awak tu. Cuma di urang awak nyo tuka jo o, kotok. Nyo ndak kotok doh, qatta. Sarawa sakarek. Banyak pelajaran kalau datang wirid kan. Ibu nan sakik gigi tadi sehat. Curito tu ndak curito nan tongga tu doh, Bu. Curito dalam Quran. Ya kan? Jadi, hurufnyo tu qaf, ta, ain. Qatta. Ba mangko qatta'na. Nan jadi pelaksananyo ibu-ibu, urang padusi. Qatta'na, mereka perempuan-perempuan itu memotong jari mereka. mereka. Artinyo, kecek Ibu Zulekha, ibu tu asik jo mancaliak Yusuf baru. Ndak taraso jo sakik lah. "Bu, caliaklah jari ibu," je. Caliak takajuik. Alun sampai ibu 5 minik mancaliak Yusuf nan ganteng ko lai, lah putuih tangan ibu, ibu ndak tahu. Ambo 10 tahun siang malam babaua jo inyo. Kami saliang kanai ati, ndak batapuak sabalah tangan ambo doh. Nyo kanai ati lo jo ambo, sakadar baitu baru. Baa kok ibu mampagunjiang ambo di lua batambah-tambah je. Ya. Dek paruik urang ko lah kanyang, tangan lah putuih, nyo agiah betadin di Ibu Zulekha tu cek surang. Pulang lah. Minta maaf. Jadi pemaaf akan menyelesaikan, nan ambo curitokan tu Al-Quran. Jadi kalau sifat Nabi Muhammad nan ka ditiru, jan mandandam-dandam. Dia tasingguang nah di awak, awak di urang maafkan. Parela gadang faedah, pamaaf banyak pahalo. Parela gadang faedah, pamaaf banyak pahalo. Itu sifat Nabi nan kaduo. Ya kan? Jadi kito baco sejarah Nabi ko, kito tarangan, kito tiru, kito amal. Nah, kini nan paralu di awak ciek lai. Nabi tu kalau babini, baa, Pak Ustaz? Untuak apak-apak lo. Kama nyo ka pai nyo cium kaniang bininyo, Pak. Ndak ado Nabi tu kasar dengan istrinya. Ya kan? Nah, jadi apak-apak kama ka pai, lai ado ibu dakek awak, jan lupo mancium kaniangnyo. Lai tadanga dek apak tu. Tapi bini awak, jan bini urang. Ndak tamuek kupiah tu sudah tu, beko. Ya kan? Ya kan? Nah. Kemudian kalau maimbau istri beliau tadi Humaira. Jadi apak baa sabutan nan ka rancak lah. Kok bacik uniang ka bini tu, kok alah. Kalau ayah ambo, ndak ado ge induak ambo bauda. Ndak lo baajo, ndak lo baudo. Kalau lah masak nasi dak, "Oi, makan lai." Oi, sakecek ka ayah ambo. Atu. Kalau pai baralek ibu ko tu jo ayah, ya kan? Kami babiai mah. Ayah lah tibo di lua tu, ah. Ah, biai siko jo. Biai. Samo lah jo apak den tu pai, ah. Itu urang suami isteri tu kok dapek dibali lo baju papa mama nan saroman tu. Maleh den. Dikecek ndak katuju dibiai ko Pak Wali. Ah, sambilan anak liau. Nyo dakek awak nan bantuak bamusuah tu, kalau lai nyo baduo, ah, lah. Jadi Rasulullah tu, ibu, kalau istrinyo sadang maanjakan tampuak lado, ko contoh di awak sajo, inyo nolong marameh karambia. Jadi karajo tu salasai sudah banyak, ndak lamo, ya kan? Nah, kaum muslimin, kalau istrinyo manyaik bawang, inyo mangukua karambia. Kalau istrinyo mampasiangi lauak, inyo manggiliang lado. A ma nan tinggi pangkek awak jo Nabi Muhammad? Nah, ibu-ibu baitu pulo. Ya kan? Kalau ingin bahagia sarupo Siti Fatimah, sarupo Ibu Aisyah, sarupo Ibu Khadijah, ya kan? Layani suami itu secara baik. Bu, lai ndak takantuak, Ibu? Ado istri Firaun, sia namonyo? Aisyah. Kiro-kiro a nan nyo buekan dek Allah untuak inyo? Rumah rancak dalam sarugo. Tahu ndak, Ibu, baa istri Firaun tu mangko nyo buekan dek Allah rumah dalam sarugo? Itu nan ka ibu tiru, supayo ibu dapek rumah rancak di sarugo. Suaminyo taat atau kafir? Kafir. Kejam atau elok? Kejam. Anak-anak laki-laki ma nan lahia nyo bunuah sado, Pak. Tu Firaun. Tapi dapat istri saleh, namanya Aisyah. Dijadian namo organisasi ibu-ibu dek Muhammadiyah kini. Iya kan? Kalau ka mamasaknyo istri Fir'aun tu, ka suaminyo nan kapia tu, nyo batanyo lo, "Da Fir, a nan ka lamak samba, Da Fir?" Ndak Firdaus doh, Firaun. Ibu lai citu ka uda ibu, kajo ibu. Ayo itu, tanyoan dulu a nan ka lamak, nan ka lamak tu ndak nan maha tu. Ha. Ambo ari a mangaji di apo? Di Sungai Pua, Bukittinggi, di Agam. Ado cangkuak namonyo, bawoon di ateh nasi. Atau ikan terinyo, tambah jo karupuak jangek. Ya Allah, baik, mancaliak sabatunyo ka tangahan urang ambo lah itu. Ambo ndak yakin itu maha ka pokoknyo. Ndak pakai karambia lo, bawoon sajo di ateh nasi. Tapi lamaknyo Allahu Rabbi, Allah Tuhanku. Allah yang merasakan enak itu kepada kita. Di ateh meja makan, Ibu Aisyah tu nyo latakan cambuik kusie bendi tu. Kalian tahu cambuik kusie bendi? Anyo tanyo di Fir'aun, "Untuak a cambuik ko, Diak?" "Kalau ndak lamak samba, Da Fir, lakak lah ambo jo cambuik tu, bisuak ambo ubah pakarajaan ambo." Ibu lai citu. Itu. Kapia lakinyo tu. Tapi kalau pakaro akidah, ha. Firaun tu kan kesombongan terakhir, mangecekan dirinyo Tuhan. "Wa ana rabbukumul a'la." Saya Tuhan yang tinggi. Nyo kecekan dirinyo tu, nyo suruah lo bininyo ko, "Ambo Tuhan, batuhan ka ambo yo." Ah, kecek Siti Asiah, "Da Fir, Da Fir ndak Tuhan, manusia, urang." Ya kan? Sadangkan untuak maancuakan Musa sajo, Da Fir minta tolong ka tukang sihir. Kalau ambo dipaso batuhan ka Da Fir, ari kini ko ambo caraian. Mandanga istrinyo maancam sarupo itu, Bu, indak lutuiknyo se nan maretek tu, jo jangguik-jangguik. Dia ndak sampai ka sinan nah di Uda tu. Iya kan? Kok indak amuah batuhan ka Uda, indak lah. Tapi jan minta carai. Ha, jadi rajo kalau lah takuik di bini, tu alamaik ka sansaro tu. Apa itu yo, suami kalau takuik di istri, alamaik ka sansaro. Mambayiakan nafkah ka istri tu kawajiban. Awak jo lo nikah dulu, sabalun dibayia mahar, alun langkok syarat rukun nikah. Nyo tanyo di Pak KUA tu, "Alah ado mahar?" Sepanjang hidup kita, kalau istri meminta belanja kepada kita, tu inyo ndak minta-minta sarupo pengemis tu doh, Pak. Nan nyo minta tu haknyo harus dibayar. Nyo karajo, Ustaz, biarlah karajo bana nyo. Yang membelanjai rumah tangga itu suami. Agiahan, Pak, balanjonyo tu. Cuma ambo bapitaruah dek awak samo laki-laki, weh. Jan diagiahan sadonyo, tingga jo isi dompet awak saketek. Padusi ko dari tulang rusuak bengkok, Pak. Kalau diagiahannyo itu sadonyo. Jadi tingganyo dalam saku awak saketek. Di ma tahu ko kamanakan ka baralek, pitih lah taagiahan ka bini sadonyo. Lah itu danga dek Apak tu. Bara na sayang awak ka bini, jan diagiahan sadonyo. Di ma beko awak lah pensiun, kan nyo usie. Ko ayam ang ndak batalua, ko lai barangkek lah lai je. Ah. Tahu, Bu? Ndak ada, ya benar. Yo itu, kalau ndak ado, alhamdulillah. Setia jo ajo sampai mati deh. Iya kan? Kok ka carai, carai tambilang, matinyo tu ka baa kecek awak. Tapi kok lai mudo jo ibu, suami mati, balaki baliak. Ambo mangko ndak babini baliak, dek lah gaek. Iyo, Bu. Lah 71 ajo udonyo bini lai. Lah 43 tahun babini. Lah dapek anak limo, cucu 11. Kini langkah ambo lapeh, kama ambo ka pai diundang urang mangaji, ndak ado nan maambek-ambek ambo. Ndak ado nan manalepon-nalepon ambo. Iya kan? Nah. Pai raun mangaji jauah-jauah ko sajak ibu ndak, kiro-kiro kecek Allah ka ambo tu. Ristawardi, kutiko Muhammad Rasulullah kamatian bini, ambo bao Isra Mi'raj. Waang kamatian bini, jan tamanuang-manuang sajo di rumah, aden gerakkan ati urang jauah-jauah maundang ang mangaji. Lah sampai ka Kalimantan, lah sampai ka Bali, lah sampai ka Makassar. Ha, ko bulan November ko ka Sydney. Kan di bawah Piaman ko se latak agaknyo. Gitu. Nah, itu urang Minang sinan ka maundang. Nah, ado ka diresmian masjid dek Pak Gubernur. Tu Menteri Pariwisata, cik. Ya kan? Pak Sandiaga Uno. Tu nan ka pai. Ustadnyo Ristawardi nan lah gaek ko, nan lah bantuak taruang bauok ko. Ya kan? Lah gaek mangko viral. Ambo heran dulu. Ustad viral, Ustad. Ndak ado laki-laki pakai spiral tu, cik. Ndak si viral tu. Rupo viral tu, kaji-kajian yang dimasuakan urang ka video ko, banyak urang mandanga. Lai amuah urang bukak YouTube, di San Francisco nyo tingga urang Minang tu, lai ado aponyo, paketnyo. Ah, tarang ambo dinyo bacaramah. Ya kan? Nampaknyo mancaliak di YouTube tu dek acok, ah, bukak-bukaknyo. Kito undangnyo lah Ustaz Kalera ko kamari. Ah, itu mangko pai. Alhamdulillah. Yang terakhir, Nabi tu mangko berhasil jadi pemimpin, nyo pamurah. Jan sampilik kariang dak. Kalau sampilik kariang tu ndak maniru Nabi. Tu maniru Sa'labah, maniru Karun. Jadi kita harus pemurah. Kaluaan rasaki nan diagiah Allah tu sabagian untuak jalan Allah. Sabanta ko ibu-ibu mangaruak-ngaruak nampak dek ambo jalan celengan ni. Ya. Itu namonyo infak tu. A namonyo? A bedanyo jo sadakah? Kalau sadakah, sajak tadi ibu basadakah lai. A tu, galak. Galak tu sadakah. Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah. Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sadakah. Tapi kalau infak jalan tadi, jan galak se ka kotak tu, ndak baisinyo. Lalu kotak tu dakek awak. Tu ndak dikaluaan pitih, ndak baisi. Ado kawan ambo samo sekolah di SD, Pak. Basomok di Musajik Nurul Bahri di Pasir. Ya, yolah kental ka baso Piaman tu tadi. Yo, yo. Ah, jadi ustaz ini. Ciri-ciri urang pancikik tu lai tau ang. Ari ujan payuang takapik. Weh, takaja onda nyo irik. Kok ka makan gulai ayam nyo labiah ayam sakik. Akhirnyo nyo usia dek bini lalok di musajik. Di kalau ado apak-apak ko nan lalok di musajik, tu lah diusia bini dek kikir. Tapi kalau iktikaf bulan puaso, biaso tu. Iya kan? Jadi istri pun marah kalau kita kikir, apalagi Allah. Sabab nan maagiah harato tu Allah. Cubolah ibu, a nan punyo awak di dunia. Kaji lah agak ciek. Tanago, sia nan maagiah tanago? Kayo awak, sia nan maagiah kayo? Allah. Sehat awak, sia nan manyehatkan? Allah. Itu makanya kita ucapkan setiap saat, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Kito matikan diri kito sabalun mati, kita hanya ada diadakan oleh Allah. Yang ada sebenarnya itu hanya Allah. Kita dulu tiada. Jangankan harta, babaju se indak awak lai. Ado urang di Piaman ko jolong lahia babaju? Ndak ada. Saragam tangih urang lahia atau babeda-beda? Saragam se tangih anak jolong lahianyo, Bu. Bia Yubiden, bia Pak Soekarno, bia Ristawardi, bia Pak Jenius. Kutiko nyo lahia tu saragam tangihnyo, Pak. Ya, ya, ya. Kakinyo tanggek, tangannyo takapa. Ado anak bayi lahia di Piaman tu, ndak mak balian awak kue doh. Ado doh? Ndak ada. Ah, kenapa tangis itu seragam? Karena seluruh manusia lah bajanji jo Allah ka patuah. "Alastu birabbikum," kecek Allah. Ka Yubiden, ka Karl Marx, ya kan? Ka Hitler. Ah, jawab kato urang tu sadonyo kutiko roh ka ditiupkan, "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala syahidna." Berkata seluruh roh itu, "Engkau Tuhan kami, ya Allah, Engkau yang akan saya sembah." Tapi setelah dia lahir, kemudian dia dewasa, dikasih kaya, dikasih pangkat dan kedudukan, banyak mereka itu yang melampaui batas, lupa dengan janjinya kepada Allah. Ya kan? Yubiden tu urang ma dek Ibu tu? Urang Piaman, Ajo Bidin asalnyo namonyo tu. Tapi dek lamo sekolah sinan, nyo tuka jo Yubiden. Donald Trump urang ma ko? Urang Payakumbuah, si Zainal anak Taram. Ah, tu. Hanyo tuka sajo lai jo Donald Trump. Nah, jadi sifat Nabi itu ketika beliau jadi pemimpin yang paling berhasil di dunia ini, dari 100 tokoh pemimpin yang dianggap berhasil, pertama itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan malatakan Nabi di urutan ka-12, Cik Arswendo dulu, Pak. Ah, masuak tansinyo. Ya kan? Pemimpin nan paliang maju tu kecek, ndak Nabi Muhammad, tu tingkek 12. Orang kafir mengakui seluruh dunia pemimpin yang paling berhasil itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan semua kita dapat meneladani beliau dalam segala bidang. Sabab kito ko, Pak, bisa sajo walaupun sehat, kalau ajal awak sampai, ndak malalui sakik, awak bisa mati. Bisa ndak? Contohnyo awak kini nan datang ko kan sehat, Pak. Tapi bisa ndak sudah mangaji ko ado nan paniang, dibawa ka puskesmas, maningganyo? Bisa? Bisa. Nyo umuman di pangurus Masajik Raya ko subuah bisuak. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang salah seorang jamaah kita Masjid Raya Padusunan yang tadi malam sangat serius mendengarkan tausiah Ustadz Ristawardi dalam rangka membaca sejarah Nabi. Namun lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Kutiko baliau ka masuak kamar mandi, paniang, jatuah, pingsan, dibawa ka puskesmas, ternyata tidak bernyawa lagi. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka. Sehabis pengumuman ini, kita salat subuh berjamaah, nanti kita melayat ke rumah duka. Atau batanyo-tanyo ka kawan, "Sia nan maningga?" Urang mandanga kaji malam tu, "Sia nan maningga? Sia nan maningga?" Tu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu. Bisa ndak? Apak nan basanda jan takuik. Itu contoh saja. Jadi, sasehat-sehat awak, kalau ajal sampai, kita bisa meninggal. Untuk itu, sabalun maningga, tirulah sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndak ado ambo nan salamo ko mangaji ko doh, Pak. Iya kan? Jo Pak Wali di muko kantua lo ndak salamo tu doh. Sambo ambo ka pai mangaji lo sakali lai. Iya kan? Ha. Itu ambo diundang sari memuliakan tahun baru Islam. Nah, jadi kalau ado nan salah, nan tingga tabao curito ambo ko, Pak, dek ambo ilimu kurang, sikola tangguang. Mangaji ndak sampai katam, suliklah ambo ka bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Kalau ado nan salah dari kisah nan ambo sampaikan tadi, kapado urang siak, alim ulama, cadiak pandai, ambo mohon maaf nan sagadang-gadangnyo. Lai diagiah maaf ambo, Pak? Mudah-mudahan kito dipatamukan nanti jo Pak Wali ke dalam sarugo. Apak lai lanteh angan masuak narako? Ndak, ambo ndak lah. Elok-elok salah parangai awak. Nama nan jadi caleg, tarangi lampu awak, jan dipadam lampu urang. Kambangan lapiak awak, jan diguluang lapiak urang. Kalau rabah baliho kawan, walaupun awak ndak sapartai, tagakan baliak. Jan dicabiak. Banyak pitihnyo tu. Kalau ustad ado balihonyo mangaji, tu ndak inyo mamokoki, urang masajik se mambueknyo. Tapi kalau baliho caleg, tu banyak tu pitihnyo. Bara mancetak foto, maupahan ka urang mamasang, mambali kayu untuak tonggaknyo. Ya kan? Tanyolah ka caleg-caleg. Ah, nanti nyo ndak tapiliah tu, ah, elek sudah tu. Kito doakan nama nan mancaleg, tapi tapiliah. Kalau ndak ado di nagari awak, wakia awak, wakia rakyat tu, Pak, sarik awak dapek bantuan. Iya kan? Ha. Tapi jan barabuik. Caliak yang punya kompetensi. Ajuan inyo surang. Bacaro iyo mau pakai awak. Ah, si anu ko nan agak manonjol lah. Ah, inyo lah kini. Kalau barabuik, pacah suaro, ndak dapek lai. Nah. Jadi maju, nan lain saba lo 5 tahun nan ka tibo lo, liek. Kok mati, bah, Ustaz? Tu ndak dapek dek awak. Mati tu ndak dapek dek awak. Lah dapek jabatan, Pak, mati. Saya contohnyo, Bupati Pasaman Barat tu ndak sampai tu, abih jabatannyo, Pak. Pak Sairan. Jadi Allah ndak amuah manunggu jabatan awak salasai tu, Pak, kalau ajal tibo. Tu Bupati Tanah Data, Pak Irdinansyah Tarmizi, dalam dinas tu dicabuik angok dek Allah. Ya kan? Kalau Allah ibo, Pak, urang jadi imam salat, patuik nyo tunggu di Allah salatnyo sudah. Tapi kutiko salat tu rabah. Ndak ado angok lai. Bulan puaso nan lalu di ari rayonyo, Ustadz Marnis Barhum, Tilatang Kamang, sadang khutbah nan kaduo mandoa, sadang mandoa panutuik khutbah, ah, jatuah sajo tu, disambuik di jamaah. Ndak ado. Bakhutbah tu, Pak, ah, ndak ditunggu dek Allah tu kalau aja sampai, apo lai Pak nan pamain domino sudah sumbayang Isya. Nantian Allah. Jangan main domino yo. Kok mati sadang itu yo. Ambo tak yakin urang nan latak domino ka meja tu. Subhanallah. Subhanallah. Ndak kado. Panjang-panjang basorak, takapik batu urang. Asa sadang baitu tu, malaikat maut tibo nyo karate dari lakang. Mati. Jadi sudah sumbayang Isya, duduak di rumah, baco Al-Qur'an. Biasakanlah yang baik, mudah-mudahan yang baik itu mengiringi kita meninggal dunia. Salah jo Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.